Maka di jagaté tunggal né madan sida. Kaparipurna. Swastiastu, pemirsa, hari ini kita akan lakukan latihan bersama, latihan arja. Kita masih belajar ya, masih belajar arja. Né pantes, né pantes, mula bakal mantu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Untuk mendapatkan, nanti kalau ada video baru, komen silakan. Yang pasti sudah banyak kekurangan ya. Kita masih belajar. Maka pradnyan itu, né mula né madan patut, né latihan. Pang sida né madan sida paripurna, begitu setuju aja. Zat waluya to né madan tirta, panglukatan di sajeroning madan tirta, pabersihan lukat sakancané. Organ mersihin sakancané né madan mula. Oké, wah. Pinaka tirta, né madan tirta pangentas. Entas artiné raga tuut, to né mula tuut, ané suba melah, ané suba saja, né suba pasti, to patut raga tuut. Pengak, Nah, nak to mula mawak né madan pasaja. Sing ada dua, sing ada telu di gumi to saja besik. Maka mula né patut iraga, apa buin sang rumaku mawang mula daging sastra, daging né madan agama, to pidangon ngajak jagat itu. Oke, pemirsa, ini kita baru belajar ya, masih banyak kekurangan ya. Oke. Terima kasih yang sudah menyaksikan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Mengucapkan dalam hati. Oh, gitu. Apa, apa Om santai-santai ya? Om santai-santai. Nak gending tutur iyo nak dilan ni. Tunggang dana. Hah? Maka tanggal melang dengan sambilan sampai. Rekam, ya, ya, apa nanti ada rekaman. Oh, iya, rekam, rekam. Mata makan, dan nyetang lantai, depan gue di lantai ini, di situ nanti. Kalau tadi ini, nanti kenapa ini? Hah? Nah, ini karaosan, ini kami itu kawikanan utawi kaparatan. Itu bakal ngentakan. Sami. Ngilangang sakancan né madan pakéweh né ada dini di gumi kéto. Oh, ya wayan. Sakaraning jagat. Oh, toné madan makan sakancaning pakéweh gumi. Ya, bin malu. Gumi. Oh, masih karaosan sida maripurna sakancaning karaga kalara né ada di tangkah. Mula tuah né madan karaosan kaprajan itu ning nyidang maripurna makejang saluiring pakéweh, saluiring target, saluiring target. Nah, nah. Majanten mula sangkaning pradnyan, sangkaning mula kaduegan, to né ngranang sida ngwetuang paripurna, ngwetuang madan. Yén raos di jagat mula to pinaka pabersih, yén dianggo sarira pinaka panglukak di sajeroning déwék. Sujati. Né patut latihan, né patut anggon mula pertiwimba, né maraga saja, né maraga sujati. Iku tuhu. Maka kuyaktian. Oh, balik. Balik, balik. Maka sujati kan balik. Balik. Jadi, apa, Bang? Ngadoni patut kagisi, yén sang maraga mawang rat, pang sida sangkaning Kaparajnyanan kawikan ngadi né madan rahayu gumi, panjak to né madan titip labda rahayu. To né madan tetujon, tetujon iraga idup. Sambungan. Tapi kan yang tidak ada. Penasaran nih. Misalnya, jangan kena, ya. Inggih, Ratu Durwasa, Ratu Panembahan Wacana. Sing. Wayang, nah, wayang, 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 lautang wayang, jadi aku bakal ngomong wayang ngajak paman ketemu. Di suud magending pertama. Oh, belakang. Boleh nggak ngikutin, Mama? Nah, ini konéné beli. Manut di madan, raos ya wayang sangkan. Dan niki cerita kan tadi nih, oke. Ceritanya ini suba menjalani sayembara, jadi I Adnyaswari tinggal nunggu, I Tamtam tinggal nunggu jawaban Adnyaswari dalam 3 hari. Ini hari ke-11 nih, jemani ya kan Adnyaswari. Kan jadi petang lagi alih Adnyaswari. Kalau itu kan artinya apa? Nah, ini ya, jadi, nah, ini, apa yang perasaan itu loh. Nah, Yan, pan kéngkén, jadi ada pan, mapan di mani itu, ya, ketemu aja, ya. Jadi ada hari, ketemu ada langsung ketemu lah, Pak. Kéngkén lah. Suba sayang do, wayang do, wayang ni, yani. Itu, itu, ya. Itu kayaknya kata-kata, nggih. Kata-kata dari ini, itu, jangan nih, isi teka ya, Adnyaswari. Lipstik petang, ya. Oh, bisi teka. Nggih. Dia sing tidur, ya. Kayak tidur, kan kalian nggak merasa ini. Petang, bilang kita teka, Adnyaswari, merayu, gitu. Jangan minum. Itu jangan ini, jangan minum. Itu hati goda ya Adnyaswari. Dan kayaknya bos gede ya. Oh, ini. Nah, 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 utang, utang, tam-tam, deh, deh, deh. Untuk tam-tam pendaftar jawabannya. Oh, bakal jawabannya. Iya. Itu bisa, kan isi belas tuh ada ya. Iya. Begitu. Sing ya. Tapi orang sing ya begitu rayu. Nah, yang itu beli dia yang ada minum. Ya minum kan mabuk ya. Kuyangan ya. Barang kita dalam keadaan mabuk sih nyak kan masih orang. Nah, itu kalau begitu pegang kalau gede nih. Cuma belakangnya kita ya, enak gending. Enak gending, nah. Nah, ngerayu I Tamtam. Bilang saya tidak ini. Taman doang ada para anak. Mapan suba tigang rahina. Sibuk ya. Sibuk ya. Iya. Ya, sibuk ya. Ya, raganya mah anu. Raganya pesudah rasa nih berkata iki nih. Raganya ibu ngai. Raganya ngai. Ini lucu di tengah. Oh, kan, ya. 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 Ngerayu pang maan jawaban ditantang. Beli aja. Beli lumayan. Itu kalau yang masuk kok. Nah, si begini ada apa namanya? Aku sopal lajang. Masih ya sopal lajang. Ayo, nah, cuma naik. Jani seni dah. Cuma hitungan naik gede. Ini kena masuk ini, ini, ini. Sekarang tua. Acur kan. Nah, yang ajum hitam-hitam no, bagus, sengken, gitu, ada. Ajum tetap, ajum masih nyak ngempang, nah, jani mapan ada minum-minuman, makanya minum. Gitu. Minum, hitam-hitam minum, minum, mabuk ya. Gua kudu ngaé masih gendingan gitu, pengelak ya. Itu cerita ya. Pengelak. Karena ngomong dia penting, ngomong dia magending. Dia mah komen, apa keren komen apa? Liu nak mau balik, benar. Oke, terima kasih sudah menyaksikan. Yang belum subscribe, silakan subscribe. Terima kasih @AgungTC mengucapkan halo, halo juga. Dan dan kita Oke, terima kasih @AgungTC sudah mengucapkan halo, halo juga. Kemudian @Rajawali. Kemudian @Febindrea Kawidesane. Halo juga, terima kasih. Bagi yang belum subscribe, silakan subscribe, komen, dan like-nya. Kita masih latihan, ya. Kita lanjut sekarang di tari condong. Condong Karja. Oke, silakan. Kalih punyah. Lanjut, lanjut. Sampai dulu, marah. Ayo. Sampai. Ya. Becik ati nyapang tau. Palih, palih. Terus. Niki, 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 Pak, niki dulu. Iya, asal Mbak Jering, Mbak Jering. Iya. Ya, Pak. Ke belakang langsung. Jalan. Tarik main. Terus. Lihat. Ding. Ya, Pak. Pak. Lah. Oh. Anggén dasar jeroning. Terus? Nah, siap, nah. Nah. Jalan. Balik, orang kamu tadi, orang kamu, yuk, tang, tang. Oke, dia. Apa dia otak? Bih, Déwa Ratu Agung. Sing ja amat-amat suka rena paidepan déwéké awangunan jani. Napi té mawinan kéto? Sing ja ada rasa suka titiang ngiring kadi pamargin Ratu sané mapesengan sugra titiang Diah Atnya Swari. Wéntené titiang iriki ring jagat Mesir. Yén satuayang titiang warsa jejegan Iratu, nénten wénten nyamain pada ring jagaté iriki. Itu Déwa Ratu. Bih, Déwa Ratu Agung. Nunu, tuh, tuh, ujang I Déwék. Oh iya. Tuh, ujang I Déwék dini ngemel-mel padidi. Paling melah tangkilin dané Ratu. Pang ada tunasin I Déwék bebaosan. Tangkilin Ida Déwa Agung Istri. Tangkilin Ida Déwa Agung Istri. Pang ada tunasin I Déwék bebaosan. Bih, Déwa Ratu. Tuh. Inggih. Bertimpuh, bertimpuh biasa. Inggih. Singgih. Singgih, Ratu Dwagung Istri. Duaning sampun tajeg Sang Hyang Baskara Dipati, anegehin Mega Abang, durusang, durusang Palungguh Ratu medal. Yén Kadi rasmi gending. Malantaran antuk suaran Palungguh Ratu, rumaga ristu ayu. Masanding ring pangadeg Ratu, nitah ristu ayu, tan wénten nyamain panyang ring jagaté. Mungguing ring gerijin Ratu, macihna sampun Sang Hyang Putrining Utama. Risampuné Ratu nganggén busana luir sakadi déwi jalantara ring jagat. Belakang ya. Terus. Lah, nengok. Aduh, nengok. Jadi, kan gue cerita tadi kan gue. Jadi, ceritanya kene dimaksud di tengah. Oh. Iya. Iya, iya. Terima kasih pemirsa yang berbahagia di mana pun Anda berada. Bagi yang belum subscribe, subscribe, subscribe itu gratis dan tetap mendukung channel ini untuk memajukan seni dan budaya, karena seni dan budaya ini kita baru belajar, jadi mohon maaf masih banyak kekurangan, perlu ditambah. Dan mudah-mudahan berkat doa semeton, berkat doa kita sekalian, kami bisa meningkatkan diri dari Sampai jumpa. Mangkin punapi.